Na ĩndĩ saa imwĩthikĩĩsye nĩ ĩla ĩandĩkwe ĩndĩ vava etaa syĩndũ ũkethĩa sya nzanĩ sya. Na yu ve kĩmwe kyaetwe vava. E madam wangu nĩ simũ. Na ambelesya ngewa na nenda mwĩthikĩĩsye ngũkwatĩanĩsya nake. Nĩ kenda ĩndĩ ũmũtavye kana ũmũtae we ta mwĩthukĩĩsye, nũndũ nyeko nĩ kya nzanĩ sya namwĩa, wacha nĩmũlete hapa yeye. Nĩ kenda mwĩthukĩĩsye kenda ĩndĩ nĩwamwĩw'a. Madam eĩtwa Lilian. Na nenda mwĩthukĩĩsye ngũkwatĩanĩsya nake nĩ kenda wĩw'e ĩndĩ easya ata, na ĩndĩ ũngũnĩa simũ, wĩndavya ĩndĩ aĩle kwĩka ata. Nĩkwĩtha ĩndĩ a maũndũ ala ũkwandavya ĩndĩ nĩ maũndũ ĩndĩ maito, na maũndũ manene we, maũndũ maito. Na nĩ kenda nũmwĩthukĩĩsya ngwĩa ĩndĩ ndũkaathane ĩndĩ ndũkaathe mũndũ kwa naĩ mĩu, kana ũkambĩĩa ũmwatha kũla wendete, kũla ũsyaĩtwe. Inya kwembe, kanyie nĩ ũkwatĩsye nake, nĩ kenda maũndũ methe me sawa. Hello, Jarvis, niaje? Niko poa sana, niaje? Niko poa, mi naitwa Lilian, nakupigia kutoka chuo moja huku Nairobi. Yes, Lilian. Na nimekupigia nikiwa na a very burning issue, imekuwa ikinisumbua sana, nimekuwa na stress for a very long time. Sasa ni nini iko na shida, Lilian? So, niko na huyu beshte yangu anaitwa Karo. Karo tunasomea naye chuo moja huku Nairobi, tunatoka ushago place moja. Okay. Vile nilikuja nikajoin kampu, ilifika second year, mi natoka background poor, very poor, like, wazazi wangu hawana kakitu kabisa kabisa. So, nikakuja, nikifika second year, nikapata mbaba. Kwa hivyo uko na kimbaba? Ni mbaba ako na watoto wakubwa kuniliko, but ako na watoto wakubwa kuniliko. Na ako na pesa, lakini hajaacha kutekea care familia yake, anawatekea care tu kama kitambo. So, ikakuja, Karo juzi juzi amekuja kujua niko na huyu mbaba, na since then amekuwa akinithreaten, sijui ataambia wazazi wangu, sijui nini nini, eti nikikosa kuachana na huyu mbaba atasema nyumbani. Mi naogopa wazazi, sitaki kuwapea stress, juu already ni watu wazee kabisa, na hawana pesa, na sitaki pia kuachana na huyu mbaba wangu, sababu ni yeye ananitekea care, na hata kidogo kidogo tu akinipea pesa extra, natumia brother yangu mdogo mwenye ako first year saa hii. Na sasa wewe ulikuwa unataka tukusaidiaje? Nataka tu watu wa Athiani wenye wanasikiza Syukile Reggae saa hii wanisaidie tu kujua chenye naweza fanya, nafaa kufanya nini. Sitaki Karo aseme nyumbani juu sitaki wazazi wajue, na at the same time sitaki kuachana na mbaba wangu. What should I do, Jarvis? Lilian na mbaba. Anita. No, iwe Lilian na mbaba. Nĩneew'a. Sasa, saidia yeye. Si ni huyo? Nĩwaĩw'a ngewa yonthe. Okay. Nĩwaĩw'a ngewa yonthe. Ako na mbaba. Lilian. Ĩĩ, Lilian, yes. Lilian amba ũsoma. Lilian amba ũsoma. Hakuna siku mbaba ataacha familia yake ama achane na bibi yake juu ya side chick. Hakuna. Sasa unasikia akisema kwao kuna shida. Ni sawa. Ni kitu moja, kwao kuna shida. Sawa, ni sawa. The fact is, sawa, atakula, na hiyo pesa hakuli bure. Mbesa isu iisawa mana, by the way. Siĩsawa kyaũ? Nĩsiĩvawa. Kuna shida. Unasikia kwao nyumbani kuna shida. Mbesa sya ũme iisawa mana ni sawa. Nũkũnengwa mbesa, lakini we ve o kĩla ũmũnenga in return. Mbaba we kwa kũmwanangia time. Ni sawa. Najua ekata. Sasa akiachana na mbaba, nani atampatia pesa? Enda mbesa sya wĩkata wana nũkũsoma. Kĩndũ kya mbee, lilikana kana mbaba ũno wĩw'a yelesĩ nĩũngamĩaa kĩla kĩndũ. Nĩwonie mũĩvĩa fees. Nĩwonie mũketa kĩla kĩndũ. Ĩla waendie sukulu, ĩla nĩwaendie sukulu na simake. Yes. Eiwe ĩvĩawe fees nĩ mũbaba. Nĩ sasa ingine no tatu sio kona wasi mainamaa mũno. Lakini solution. Nĩwĩsĩ, namwĩthukĩĩsye, ũkw'a namwĩw'ĩa ũtei wethĩa nĩ ngwĩw'a ũtei. No. Eh? That, nye yu nĩtĩkĩlaa maũndũ vau aiye. Ĩĩ. Mũbaba ĩ, etũmĩa Lilian, na tũvesa o tuwe ona tuwe, kana asyo no tũvesa we. Ĩĩ. Lakini at the end of the day, na Lilian yu, we Karo ĩ, enda ũthi ũtavya asyai ma Lilian make. Enda ũthi ũmatavye make, yu ngewa ya Lilian. Athi amatavye. Ya matavya yake. Athi amatavye ame. Nĩ maisha make. Lilian ako na mbaba, anasaidiwa na mbaba. Si anasaidiwa, alafu anasaidika. Asyai maitũ a sukulu nĩmesĩ ũndũ meũkũsomethya. Onethĩa maĩvaa fees mbola mbola. Ĩĩ. Vai vandũ vaandĩkĩtwe no manthe mũbaba akũĩvĩe fees. That is very wrong. Lilian etũmĩwa nĩ mũbaba, at the end of the day, Lilian dumped and used. Unajua ile kitu iko, kitu ya kwanza, Lilian anasaidika hapa. Ni sawa. Pesa ako nayo. Vai mũndũ ũlea. Unasikia mpaka anatumianga brother yake. Ĩĩ. Myaka mingĩ first year. Nũthũku ende ũlikya brother yake maũndũnĩ mate. Brother yake sawa kwanza. Wĩtha yu kwanza. Ewĩa mbesa syũke. Nesa vya ilo mwĩa mbesa syũke vi. Aiye. Nyie keka yu nĩtethye Lilian personally. Lilian asome. Lilian asome. Lilian eanĩwe nĩ kĩla kĩnini ũkũnengwa na asyai. Ĩĩ. Lilian amanthe side hustle. Ĩĩ. Lilian, andũ ona nĩmasomaa na ma loans na nini, mũkesya kũĩva baadaye, wathũkũma. Ĩĩ. Na ithyĩ twasomie ũu. Ĩĩ. Story ya mbaba ni kukutumia Lilian. Sasa, sasa hii maisha mi ya kuendesha gari. Sasa, achana na gari, panda matatu. Achana na mambo ya gari. Gari ni ya wenyewe. Na nimekwambia huyu mbaba hakuna siku ataacha familia yake, bibi yake, ati akuje kukaa na Lilian ama amuoe. Never. Sasa inakuwaje? Si kuna wakati mwingine wanasikia si mtu ako na wa pili. Nasikia ako wa pili. Maybe Lilian atakuja kuwa mtu wa pili. Lilian ni very young kukuwa na mbaba. Yu keka twĩneenea boyfriend. Boyfriend wĩsĩ no ũsomethya kesi ũkũtwa. Mbaba. Wamwendi mahali. Asyai ona syana nĩ kwĩwe. Nkwĩw'a. Kosa nau. Eh? Ũsu wĩ nau. Nĩ mũno nwambĩĩe ũvithya mbaba wa Lilian. Nau. 070 3 6 3 1 8 3 kana 0759 92 994. Tuma mwĩthukĩĩsya. Nĩwakĩw'a. Anita asya ĩndĩ, ea Karo enda ũwete mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Awete. Ũteithye Lilian. Nakwa nyie nĩ vaa mbovinda. Karo no ũkwatye o maisha maku. Karo no ũkwatye o maisha maku, no yeka na Lilian na maisha make. Lilian ende kwosa mbesa. No, ĩ, aende kwosa mbesa wasomete. Ndosaa mana mbesa isu. Mwĩa ũkoto. Isyo mũkũnĩ angĩ wĩthĩwa wĩa ndosaa mana. Ĩthukĩĩsya tũkũnĩe simũ nĩ kenda ĩndĩ ũtũtavye ĩndĩ nyie nĩkĩ nĩkyanzaanĩsya. Nũndũ i mbesa nĩngũsyenda. Nĩsĩ kĩu nĩ kĩndũ kya mbee, i mbesa ngũsyenda na kwĩsitweka nasyo. Karo nake nĩwe ũkwete ũtishia vaa yasya sijui, mi nitaambia wazazi wako. Sasa utaambia nini? Utasema nini? Utaanza wapi? Eh? Si usome, kama wewe ulienda kusoma, si uende usome tu. Aiye, ndũkasisye mũnyanya wendee naĩ, mũrekebishe. Sawa. Pai kuongela.